Nyob zoo na yom, hnub no kuv kuj coj nej mus saib ib tug neeg na. Xws li tus neeg ntawm no nej coob leej ntau tus kuj paub lawm thiab, tab sis muaj qee tus kuj tsis tau paub. Txawm li ntawd los peb mus saib ua ke, seb leej twg paub no ces comment tuaj, tsis tau paub no los kuj comment tuaj thiab. Yog pais no. No yog nej tus ISK xab puas nam nej saib na. Nej mus, nej tsis tiv tam nws ces nws khiav tseg peb nyob. Nws tus khoom tab, thiab nws lub tsev no. No lam muab xab puas nam nej saib tab sis nws nyob tej txaj chaw no, nej tsis txhawb nqa nws ne, nej ho tsis txhawb nqa nws ces saib nws ces haus dej ntau no, xab puas nam qaub ncaug pawv tag ces haus cov dej no, dej pawg lug no. Xav tau khoom khoom tuaj khaws. Yog khiav, khiav teb chaws Nplog, nws tsis nyob teb chaws Nplog lawm, nws khiav txawv teb chaws. Tseg peb nyob ua ntsuag teb chaws Nplog, nej ces saib nws cov nam ntxiv lauj. Nws pais ces nws tias nws tsis piav no, nej ces sib npaj saib kuv cov. Nws npaj khoom tag, sawv ntxov no ces nws npaj pais no, npaj khoom tag, npaj khiav, kho siab khuav no peb. Tus neeg twb kawm mus xaus ces xam lev qhov nais mub nib, nws ces pais, pais ces sib ntsib li os, ib pliag ces lawv tuaj tos ces pais no. Nej leej twg khoom ces sib tuaj xa pab xa pais, nyob tsev no, khoom ces tuaj pab xa, tsis khoom los tsis ua cas, khoom ces yeej mus tuaj pab xa no na, nws yuav pais li na. Kho siab khuav xwb ho. Li no xwb, li mam thaij nej saib dua na. Xws li qhov nej tab tom pom ntawm no ces kuj yog peb lub tsev kawm na. Peb tsev kawm nyob rau nram qhov no nti cov ntoo no tag lawm. Ntawm no kuj yog ib qhab nab, lawv hu tias qhab nab xab pha nyaj ko nab no na. Los txog rau no, qhov no tod ces yog peb cov hoob thiaum, qhov peb cov tub kawm ntxhais kawm sawv daws tuaj nyob na. Kuj yog lawv kuj mus tsev tag lawm, kuj yog tshuav kuv tib leeg nyob lawm hoob thiaum no xwb. Tab sis ib pliag no tej zaum kuv mus tsev thiab, ces tsis muaj neeg nyob na. Lub sij hawm kuj kheev ceev kawg nkaus li, plaub lub xyoos kuj tau dhau mus lawm na. Hoob no ces hoob nej tab tom pom no ces yog peb hoob na. Peb hoob kuj muaj ob tsob ntoo uas muaj paj zoo ntawm no thiab, thiab tej kaus tais diav ces zoo no khib nyiab na. Tab sis saib na, plaub lub xyoo, xyoo plaub ces zoo no thiab, khib nyiab tiag tiag li hoob no. Cov phooj ywg kuj mus tsev tag li na. Tshuav kuv tib leeg, kuv hoob ces hoob no na, txaj pw, qhov chaw pw. Zoo no kuj muaj cov rooj zeb rooj tsua los yog cov noog coob coob ntawm no, kuj muaj cov huab los zoo nkauj kawg li no na. No ces ib tug npawg nws lub chaw kuj mus tsev thiab tab sis tshuav nws ob daim pas, thiab nws txoj nev thais nyob no, kuj tseem nqa mus thiab. Xws li lub tim no ces kuj yog ib tug npawg nyob ua ke pem zos tuaj thiab tab sis nws kuj tau mus tsev lawm thiab. Sab nraum no ces kuj yog, twb sab pem no ces kuj yog uas sis ne, ub tub na, nws kuj yog ub tub, nws kuj nyob peb leeg thiab nyob ntawm tsob ntoo no, nyob hoob ntawm no xwb. Hoob ntawm no ces tsis muaj neeg nyob li, fab cov no xwb na. Yog leej twg muaj lub siab xav tias yuav tuaj kawm ntawv rau qhab nab no ces xav zoo zoo mam tuaj na. Nws zoo li no xwb qhab nab no na. Fab li fab ho, ceg ntuj nag ces nroj ces txij taub hau li no xwb ho. Ntawm qhov kuv tso tso tom no los tso tom cov nyuj noj zaub tom no, thaum ub yog lub dwb npav tab sis zaum no ces fab tag. Ho ntawm cov nyuj noj zaub tom no ces yog lub dwb kab taub, lawv ncaws kab taub tas li txhua txhua hnub na. Tab sis zaum no ces zoo no tag li os, fab fab xwb. Tsis muaj neeg nyob li ces thiaj tsis muaj neeg tuaj kawm ntawv li ces zoo no tiag.